kami. Insya Allah sesaat lagi kami akan hadirkan kajian ilmiah dalam format rekaman. Semoga bermanfaat. Kami yang bertugas mengucapkan selamat menyimak. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa'an Abdurrahman ibn Abdi Rabbil Ka'bah qala dakhaltu al-masjida fa'idha Abdullahi ibn Amri ibn al-As radiyallahu anhuma jalisun fi dhilli al-Ka'bah والناس مجتمعون عليه فأتيتهم فجلست إليه فقال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا فمنا من يصلح خباءه ومنا من ينتظل ومنا من هو في جشره إذ نادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة جامعة فاجتمعنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إنه لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم شر ما يعلمه لهم وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها وتجيء فتنة فيرقق بعضها بعضا وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه مهلكتي ثم تنكشف وتجيء الفتنة فيقول المؤمن هذه فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه ومن بايع إماما فأعطاه صفقة يده وثمرة قلبه فليطعه إن استطاع فإن جاء آخر ينازعه فاضربوا عنق الآخر فدنوت منه فقلت له أنشدك الله أأنت سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهوى إلى أذنيه وقلبه بيديه وقال سمعته أذناي ووعاه قلبي. رواه مسلم. هذا الحديث العظيم فيه بيان أهمية الإيمان باليوم الآخر وأثره العظيم على العبد في صلاح قلبه ونجاته من فتن الدنيا ونجاته من عذاب الآخرة وأن من أحب لنفسه الزحزحة عن النار ودخول الجنة فعليه أن يكون ملازما للإيمان باليوم الآخر إلى أن يتوفاه الله وهو على هذا الإيمان. قال الله تعالى فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فقوله إني ظننت أني ملاق حسابيه فيه أثر الإيمان باليوم الآخر على القلوب ومكانته العلية في تزكية النفوس وإصلاح العباد وأن العبد كلما كان على ذكر واستحضار لذلك اليوم وأن ثمة يوم يحاسب فيه ويعاقب فيه جنة ونار ولقاء بالجبار وسؤال عما قدم في هذه الحياة كان لذلك عظيم الأثر على قلبه صلاحا واستقامة على طاعة الله. أما إذا ضعف هذا الإيمان في قلب الإنسان أو انعدم فإن الخير يضعف وينعدم تبعا لضعفه أو انعدامه. ولهذا كان من أولويات الدين وأعظم ما ينبغي أن يعنى به المسلمون إصلاح الاعتقاد
الذي هو للدين بمثابة الأصول للأشجار والأعمدة للبنيان. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Abdurrahman ibnu Abdi Rabbil Ka'bah, ia mengatakan, dakhaltul masjida fa idza Abdullah bin Amr bin As. Suatu hari aku masuk ke masjid dan menemui sahabat Abdullah bin Amr bin As sedang duduk di dekat Ka'bah. Dan orang-orang berkumpul di sekelilingnya. Maka aku pun mendatanginya dan duduk ke sana, dan Abdullah bin Amr bin As mengatakan, kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi safar. Beliau menceritakan bahwasanya beliau pernah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah perjalanan, kemudian singgah di suatu tempat. Maka para sahabat ada yang memperbaiki kemahnya, ada yang berlatih memanah, dan ada yang mengurus hewan kendaraannya. Kemudian tiba-tiba penyeru yang diutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru as-salata jami'ah. Mari berkumpul untuk salat. Maka kami pun berkumpul kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau bersabda, innahu lam yakun nabiyyun qabli inna illa kana haqqan alaihi ayyadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum wa yunzirahum syarra ma ya'lamuhu lahum. Sungguhnya tidak ada nabi sebelumku kecuali berhak atasnya untuk memberi petunjuk kepada umatnya kebaikan yang ia ketahui kepada mereka, dan memperingatkan keburukan yang ia ketahui kepada mereka. Wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha. Adapun umat kalian ini maka dijadikan keselamatannya di awalnya. Wa sayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha. Adapun akhir umat ini akan mendapatkan ujian-ujian dan perkara-perkara yang kalian ingkari. Wa taji'u fitnatun fayuraqqiqu ba'daha ba'da. Akan datang fitnah yang membuat terbiasa sebagian dari sebagian yang lainnya. Wa taji'ul fitnatu fayaqulul mu'min hadhihi muhlikati. Dan datang fitnah sehingga seorang mukmin mengatakan, inilah kebinasaanku. Tsumma tankashifu wa taji'ul fitnatu fayaqulul mu'min hadhihi. Kemudian fitnah itu hilang, kemudian datang lagi fitnah yang lain, dan seorang mukmin mengatakan, ini maksudnya adalah kebinasaanku. Faman ahabba an yuzahzah 'anil nar wa yudkhalal jannah fayalta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir. Maka barang siapa yang ingin dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka hendaklah ketika kematian mendatanginya dia beriman kepada Allah dan hari akhir. Wal ya'ti ilan nasi alladhi yuhibbu ayyuta ilaihi, dan hendaklah ia bergaul kepada manusia sebagaimana ia suka untuk diperlakukan. وَمَنْ بَايَعَ إِمَامًا فَأَعْطَاهُ صَفْقَةَ يَدِهِ وَثَمَرَةَ قَلْبِهِ فَلْيُطِعْهُ إِنِ اسْتَطَاعَ. Dan barang siapa yang membaiat pemimpin dan ia serahkan tangannya dan ia ikhlas jujur, فَلْيُطِعْهُ إِنِ اسْتَطَاعَ, maka hendaklah ia mentaati pemimpin tersebut semampunya. فَإِنْ جَاءَ آخَرْ يُنَازِعُهُ فَاضْرِبُوا عُنُقَ الْآخَرِ. Jika ada orang lain yang melawannya dan ingin mengambil kekuasaannya, maka bunuhlah atau lawanlah orang yang ingin merebut kekuasaan tersebut. Maka aku mendekat kepadanya dan aku berkata, anshudukallah anta sami'ta hadza min Rasulillah. Maka aku mendatangi Abdullah bin Amr bin As dan bertanya, apakah benar engkau mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Fa ahwa ila udhunaihi wa qalbihi biyadaihi. Ia meletakkan kedua jarinya ke telinganya dan juga kepada hatinya, dan dia mengatakan, sami'athu udhunaya wa wa'ahu qalbi. Kedua telingaku mendengar sendiri dan hatiku memahaminya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang agung ini terdapat penjelasan pentingnya beriman kepada hari akhir dan pengaruhnya yang besar kepada kebersihan dan kesalehan hati seorang hamba, juga merupakan penyebab selamatnya dia dari fitnah dunia dan selamatnya dari adab di akhirat nanti.
Maka barang siapa yang menginginkan keselamatan untuk dirinya dari neraka, ingin masuk surga, maka hendaklah dia selalu beriman kepada hari akhir sampai Allah Subhanahu wa taala mewafatkannya di atas iman ini. Allah taala berfirman, "Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiyah." Barang siapa yang diberikan catatan kitab amalannya dari tangan kanannya, maka ia mengatakan, inilah kitabku, silahkan kalian baca. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Sungguhnya aku yakin bahwasanya aku akan menemui hisabku. Fahuwa fi 'aisyatir radiyah. Dia berada dalam kehidupan yang diridhai. Fi jannatin 'aliyah, di surga yang tinggi. Qutufu hadaniyah, buah-buahnya dekat. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Makanlah dan minumlah dengan nikmat karena apa yang kalian kerjakan di hari-hari yang telah lalu. Firman Allah Azza wa Jalla, inni dhanantu anni mulaqin hisabi. Aku yakin akan menemui hisabku, perhitungan amalanku. Di sini terdapat pengaruh keimanan kepada hari akhir bagi hati dan kedudukannya yang tinggi dalam pensucian jiwa dan kesolehan seorang hamba. Dan seorang hamba Allah Azza wa Jalla, selama dia selalu mengingat dan menghadirkan hari akhir, hari pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala, dan bahwasanya ada hari perhitungan yang mana seorang akan dihitung, akan dihukum, di mana ada surga, ada neraka, ada pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Perkasa, ada pertanyaan tentang apa yang dikerjakan selama di dunia ini, tentu akan memberikan pengaruh yang besar kepada hati, kelurusan dan keistiqomahan di atas ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun jika iman ini lemah di hati seseorang atau hilang, maka kebaikan pun akan lemah, bahkan bisa hilang, tergantung dengan kelemahan iman kepada hari akhir atau hilangnya. Maka perkara yang harus didahulukan di dalam agama ini, perkara yang paling penting untuk diperhatikan oleh kaum muslimin adalah memperbaiki akidah yang merupakan pokok dari agama ini, ya, kedudukannya seperti akar bagi sebuah pohon dan tiang bagi bangunan-bangunan. وكم يترتب من الآثار السيئة والعواقب الوخيمة حين يغفل الإنسان عن البعث وعن الجزاء وعن الحساب، وينسى أن هذه الأعمال التي يقترفها ويباشرها في هذه الحياة ستكون محضرة كلها يوم القيامة، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا، ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد، وأنه يجازى عليها بمثاقيل الذر، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره، وإن نسي ذلك فإنه محصن عليه، أحصاه الله ونسوه، ومكتوب يجد كل ذلك حاضرا يوم القيامة. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. ولهذا فما أعظم أن يكون العبد في هذه الحياة يظن أن يعتقد أنه سيلقى الحساب، وكلما حدثته نفسه بخطيئة أو مخالفة أو تهاون في طاعة أو تفريط في عبادة أو تضييع لواجب ذكرها بهذا المقام العظيم، إني ظننت أني ملاق حسابيه، أي يا نفس إنك ستحاسبين وستقفين بين يدي الله للجزاء والحساب، فهو يوم عسير إلا على المؤمن المطيع لله عز وجل، فإنه يكون يسيرا عليه بتوفيق الله سبحانه ومنه. ولهذا ينبغي على المسلم أن يعنى بهذه العقيدة، عقيدة الإيمان باليوم الآخر، فإنها إذا وجدت في القلب كان وجودها وقيامها وقرارها فيه قياما للدين. Dan betapa banyak
pengaruh-pengaruh buruk dan akibat-akibat yang tidak baik ketika seorang lalai dari mengingat hari kebangkitan, hari pembalasan, hari perhitungan. Ia lupa bahwasanya amalan-amalan yang ia kerjakan, yang ia lakukan di kehidupan dunia ini, semuanya akan ditampakkan dan dihadapkan pada hari kiamat. Yauma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wa ma 'amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Allah Ta'ala berfirman, pada hari di mana setiap jiwa akan mendapatkan dan melihat apa yang ia kerjakan dari kebaikan ditampakkan, dan apa yang ia kerjakan dari keburukan juga ditampakkan. Ia menginginkan seandainya ada jarak yang sangat jauh antara dia dan dosa-dosanya. Wa yuhadzirukumullahu nafsah, dan Allah memperingatkan dirinya kepada kalian. Wallahu raufun bil ibad, dan Allah Maha Pengasih kepada hamba-hambanya. Dan Allah Subhanahu wa taala membalas dengan timbangan yang sangat detail. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Barang siapa yang melakukan kebaikan meskipun seberat anak semut, dia akan melihatnya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa yang melakukan keburukan seberat anak semut, dia akan melihatnya. Dan meskipun dia lupa, itu semua akan dihitung. Ahsahullahu wa nasuh. Allah menghitung semuanya dan mereka lupa. Dan semuanya tertulis, dan ia akan dapati semua amalannya hadir ditampakkan pada hari kiamat. Wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fih. Diletakkanlah kitab catatan amal, maka engkau akan melihat orang-orang yang banyak melakukan dosa ketakutan atas apa yang tertulis di dalamnya. Wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Mereka mengatakan, celaka kami, kitab apa ini yang tidak meninggalkan kecil maupun besar kecuali dia hitung. Wajadu ma'amilu hadira. Mereka mendapati apa yang mereka kerjakan di dunia hadir dan ditampakkan. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dan Tuhanmu tidak menzalimi sedikit pun. Maka seorang hamba di kehidupan dunia ini, dia harus meyakini bahwasanya ia akan menemui perhitungannya, menemui hari perhitungannya. Dan setiap nafsunya mengajak dia melakukan dosa, melakukan maksiat, atau meninggalkan ketaatan, atau tidak melaksanakan ibadah yang diperintahkan, atau melalaikan kewajiban, ia mengingatkan dirinya dengan pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah. Aku yakin bahwasanya aku akan bertemu dengan perhitunganku. Ia mengatakan kepada dirinya, wahai jiwaku, sungguhnya engkau akan dihisab. Engkau akan berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala untuk hari perhitungan, hari pembalasan, di hari yang sangat berat, kecuali bagi orang yang beriman, yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu akan mudah baginya dengan taufik Allah Subhanahu wa taala dan karunia-Nya. Maka seyogianya bagi setiap muslim untuk benar-benar memperhatikan masalah ini, yaitu tentang keimanan kepada hari akhir. Karena apabila keimanan ini terdapat dalam hati, keimanan tersebut akan menjadikan agama seseorang semakin kuat. ثم إن إيمان أهل الإيمان باليوم الآخر على درجتين. الدرجة الأولى هي درجة الإيمان الجازم، وهو الذي لا يقبل الله سبحانه من العبد عمله وطاعته وعبادته إلا إذا كان هذا القدر موجودا عنده إيمانا جازما، بحيث يكون عنده يقين لا شك فيه ولا ريب بالبعث والحساب والجزاء والعقاب. قال الله تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، أي أيقنوا ولم يشكوا. فهذا القدر مطلوب من كل مسلم، فإذا لم يكن عند العبد يقين بالبعث والجزاء والحساب، وعنده بدل اليقين الشك، فإن هذا كفر محبط للأعمال ومبطل للدين. قال الله تعالى: ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله. والدرجة الثانية وهي درجة عالية عظيمة إذا وفق لها العبد، وهي درجة الإيمان الراسخ،
وهي التي يكون فيها الإيمان بهذه الحقائق العظيمة راسخا في القلب متمكنا من النفس حاضرا مع العبد، فتجد هذا الرسوخ في الإيمان حاضرا مع العبد في المقامات والأحوال المتنوعة، فتجده في كل مقام على ذكر للبعث والجزاء والحساب، فيكون لهذا الرسوخ في الإيمان أثر عظيم للغاية في صلاح العبد واستقامته في أحواله كلها، بل وفي ترقيه في درجات الكمال، مما ينال به يوم القيامة رفيع المنازل في جنات النعيم. وعندما يتأمل المسلم في الإيمان باليوم الآخر بدءا من دخول الإنسان في قبره والتفاصيل الكثيرة المذكورة في الكتاب والسنة مما يكون في القبر وما بعده من البعث والحشر والحساب والجزاء والنار وغير ذلك، سيكون له الأثر البالغ عليه في رقة قلبه وخشيته لربه وإقباله على طاعته سبحانه. عن إبراهيم التيمي رحمه الله قال: مثلت نفسي في الجنة آكل ثمارها وأشرب من أنهارها وأعانق أبكارها، ثم مثلت نفسي في النار آكل من زقومها وأشرب من صديدها وأعالج سلاسلها وأغلالها، فقلت لنفسي: أي يا نفس أي شيء تريدين؟ قالت: أريد أن أرد إلى الدنيا فأعمل صالحا. قال: قلت: فأنت في الأمنية فاعملي. رواه ابن أبي الدنيا في كتابه محاسبة النفس. كم في تذكر المآل من أثر عظيم في زم النفس وأطرها على الحق، وكم في الغفلة عنه من أثر في انفلاتها وانسياقها وراء الملذات الفانية. Kemudian iman kepada hari akhir ini ada dua tingkatannya. Tingkatan yang pertama yaitu tingkatan iman al-jazim, tingkatan iman yang kuat, yang tidak mungkin Allah terima dari seorang hamba amalannya dan ketaatannya serta ibadahnya kecuali terdapat iman ini di dalam hatinya. Iman yang kuat yaitu yang dipenuhi dengan keyakinan, tidak ada keraguan di dalamnya terhadap hari kebangkitan, hari perhitungan, hari pembalasan, dan tentang hukuman di neraka. Allah Ta'ala berfirman, innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Sungguhnya orang-orang yang beriman, itu yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, kemudian mereka tidak ragu. Aiqanu wa lam yashukku, mereka yakin dan tidak ragu. Ini adalah kadar yang wajib dimiliki oleh setiap muslim. Karena apabila tidak ada kadar ini di dalam hati seorang muslim, yaitu keyakinan terhadap hari kebangkitan, hari pembalasan, hari hisab, dan justru ia ragu-ragu, maka ini adalah kekufuran yang menghapuskan amalan-amalannya dan membatalkan agamanya. Allah Ta'ala berfirman, wa may yakfur bil imani faqad habita amaluhu. Barang siapa yang kufur kepada keimanan, maka sungguh telah terhapus amalannya. Tingkatan yang kedua yang lebih tinggi, yang apabila seorang hamba diberi taufik untuk memiliki atau sampai kepada tingkatan ini, yaitu tingkatan iman ar-rasikh, iman yang mantap, yang mana keimanan ini benar-benar kuat di dalam hati seseorang, yang menancap di dalam jiwanya, selalu hadir di hadapannya. Maka kekuatan iman ini yang ada di dalam hati terus berada di dalam diri seorang di semua keadaan. Di setiap tempat ia selalu mengingat tentang kebangkitan, tentang pembalasan, tentang perhitungan, dan kemantapan iman ini akan mempunyai pengaruh yang sangat besar untuk kesalehan seorang hamba, keistiqomahannya di semua keadaannya. Bahkan ia terus naik kepada tingkatan-tingkatan kesempurnaan, yang mana nanti pada hari kiamat dia akan mendapatkan tempat yang tinggi di surga yang penuh dengan kenikmatan. Dan ketika seorang muslim mengingat dan merenungi tentang hari akhir, dimulai dari masuknya seorang manusia di dalam kuburnya, kemudian kejadian-kejadian yang sangat banyak yang disebutkan di dalam Al-Quran dan Sunnah, yang mana kejadian tersebut terjadi di kuburan,
dan setelahnya dari kebangkitan, dari dikumpulkannya manusia di padang mahsyar, hari perhitungan, hari pembalasan, neraka dan selainnya, ini semua akan memberi pengaruh yang besar terhadap kelembutan hati, ketakutan seorang kepada Allah Subhanahu wa taala dan semangatnya untuk taat kepadanya. Dari Ibrahim At-Taimi rahimahullah, ia mengatakan, aku bayangkan diriku berada di dalam surga. Aku makan dari buah-buahannya, aku minum dari sungai-sungainya, aku memeluk bidadari-bidadarinya. Kemudian aku bayangkan diriku berada di neraka. Aku makan dari buah zakumnya, aku minum dari air nanahnya, dan aku diikat dengan tali dan belenggu dari besi. Maka aku katakan kepada diriku, wahai jiwaku, apa yang kau inginkan? Maka tentu ia mengatakan, aku ingin kembali ke dunia untuk beramal soleh. Maka aku katakan, sekarang engkau berada di dalam angan-anganmu, maka beramallah. Diriwayatkan oleh Ibnu Abi Dunya dalam kitabnya Muhasabatun Nafsi. Maka betapa banyak pengaruh ketika seorang mengingat tentang hari akhir yang membuatnya menahan hawa nafsunya dan membawanya kepada kebenaran, dan betapa banyak pengaruh buruk dari kelalaian dari mengingat hari akhir yang menyebabkan seorang terbuai dengan kelezatan-kelezatan yang fana. قال ابن القيم رحمه الله: ونحن نشير بعون الله وتوفيقه إلى الشواهد إشارة يعلم بها حقيقة الأمر. فأول شواهد السائر إلى الله والدار الآخرة أن يقوم به شاهد من الدنيا وحقارتها وقلة وفائها وكثرة جفائها وخسة شركائها وسرعة انقضائها. ثم قال: فإذا قام بالعبد هذا الشاهد منها ترحل قلبه عنها وسافر في طلب الدار الآخرة، وحينئذ يقوم بقلبه شاهد من الآخرة ودوامها وأنها هي الحيوان حقا، فأهلها لا يرتحلون منها ولا يضعنون عنها، بل هي دار القرار ومحط الرحال ومنتهى السير. ثم قال: ثم يقوم بقلبه شاهد من النار وتوقدها واضطرامها وبعد قعرها وشدة حرها وعظيم عذاب أهلها، فيشاهدهم وقد سيقوا إليها سود الوجوه زرق العيون والسلاسل والأغلال في أعناقهم، فلما انتهوا إليها فتحت في وجوههم أبوابها فشاهدوا ذلك المنظر الفظيع، وقد تقطعت قلوبهم حسرة وأسفا، ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. فإذا قام بقلب العبد هذا الشاهد انخلع من الذنوب والمعاصي واتباع الشهوات، ولبس ثياب الخوف والحذر، وأخصب قلبه من مطر أجفانه، وهان عليه كل مصيبة تصيبه في غير دينه وقلبه. وعلى حسب قوة هذا الشاهد يكون بعده من المعاصي والمخالفات، فيذيب هذا الشاهد من قلبه الفضلات والمواد المهلكة وينضجها ثم يخرجها، فيجد القلب لذة العافية وسرورها، فيقوم به بعد ذلك شاهد من الجنة وما أعد الله لأهلها فيها مما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، فضلا عما وصفه الله لعباده على لسان رسوله من النعيم المفصل الكفيل بأعلى أنواع اللذة من المطاعم والمشارب والملابس والصور والبهجة والسرور، فيقوم بقلبه شاهد دار قد جعل الله النعيم المقيم الدائم بحذافيره فيها، تربتها المسك وحصباؤها الدر وبناؤها لبن الذهب والفضة وقصب اللؤلؤ، وشرابها أحلى من العسل وأطيب رائحة من المسك وأبرد من الكافور وألذ من الزنجبيل، ونساؤها لو برز وجه إحداهن في هذه الدنيا لغلب على ضوء الشمس، ولباسهم الحرير من السندس والاستبرق، وخدمهم ولدان كاللؤلؤ المنثور، وفاكهتهم دائمة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة، وغذاؤهم لحم طير مما يشتهون،
وشرابهم عليه خمرة لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وخضرة فاكهة مما يتخيرون وشاهدهم حور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون فهم على الأرائك متكئون وفي تلك الرياض يحبرون وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وهم فيها خالدون. فإذا انضم إلى هذا الشاهد شاهد يوم المزيد والنظر إلى وجه الرب جل جلاله وسماع كلامه منه بلا واسطة، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: بين أهل الجنة في نعيمهم إذ سطع لهم نور فرفعوا رؤوسهم فإذا الرب تعالى قد أشرف عليهم من فوقهم وقال: يا أهل الجنة سلام عليكم، ثم قرأ قوله تعالى: سلام قولا من رب رحيم، ثم يتوارى عنهم وتبقى رحمته وبركته عليهم في ديارهم. فإذا انضم هذا الشاهد إلى الشواهد التي قبله فهناك يسير القلب إلى ربه أسرع من سير الرياح في مهابها، فلا يلتفت في طريقه يمينا ولا شمالا، إلى آخر كلامه رحمه الله. فكم لهذا من الأثر البالغ على العبد في صلاح قلبه وحسن طاعته لله وبعده عن معاصيه. أصلح الله قلوبنا أجمعين وزكاها بالإيمان، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Berkata Ibnu Qayyim rahimahullah, wa nahnu nashiru bi'aunillahi wa taufiqihi ila syawahidi isyaratan yu'lamu biha haqiqatal amr. Dan kami akan memberi isyarat dengan memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dan taufiknya, perkara-perkara yang dengannya kita mengetahui hakikat perkara yang sebenarnya. Yang pertama, seorang yang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala dan kehidupan akhirat, ia harus memperhatikan bahwasanya dunia ini sangat hina, tidak setia, dan banyak keburukannya, juga cepat sekali berlalu. Kemudian beliau mengatakan, apabila hal ini ada di dalam hati seseorang, kemudian ia berjalan menuju kehidupan akhirat, maka ia akan melihat di dalam hatinya, dia akan memperhatikan bahwasanya kehidupan akhirat itu adalah kehidupan yang kekal, tempat kehidupan yang sebenarnya, dan orang-orang di akhirat nanti tidak akan pergi meninggalkannya. Ia akan tinggal selama-lamanya di sana. Ia adalah tempat terakhir dan akhir dari perjalanan. Kemudian beliau juga mengatakan, kemudian hendaklah seorang melihat dengan hatinya, memperhatikan tentang neraka, panasnya neraka, jauhnya dan dalamnya jurang neraka, kemudian besarnya azab yang dirasakan serta sakitnya azab yang dirasakan oleh penduduk neraka. Kemudian ia membayangkan bagaimana penduduk neraka digiring menuju neraka dalam keadaan wajah-wajah mereka hitam, mata-mata mereka biru, kemudian tali-tali dan belenggu-belenggu berada di leher-leher mereka. Kemudian ketika mereka sampai ke neraka, maka akan dibuka pintu-pintu neraka di hadapan wajah mereka. Mereka melihat pintu-pintunya, melihat pemandangan yang sangat buruk, yang sangat menakutkan, yang membuat hati mereka benar-benar ketakutan. Yang apabila seorang hamba membayangkan keadaan ini, dia tentu akan segera meninggalkan dan menjauhi perbuatan dosa dan maksiat. Dia tidak akan mengikuti hawa nafsunya. Ia akan memakai pakaian ketakutan, pakaian kewaspadaan, bahkan air matanya akan mengalir. Dan semua musibah selain dari musibah agama dan musibah hatinya akan terasa ringan. Dan semakin kuat pemandangan ini berada di dalam hatinya, dia akan jauh dari perbuatan maksiat dan semua pelanggaran. Karena hal ini akan membersihkan kotoran-kotoran yang ada di dalam hatinya dan akan mematangkan hatinya untuk merasakan kelezatan al-afiyah, keselamatan dari dosa dan kebahagiaan orang yang meninggalkan maksiat. Kemudian dia akan membayangkan
surga dan apa yang Allah Subhanahu wa taala siapkan bagi penduduk surga yang tidak pernah terlihat oleh mata, tidak pernah terdengar oleh telinga, dan tidak pernah dibayangkan oleh hati. Terlebih lagi apa yang Allah Subhanahu wa taala sifatkan kepada hamba-hambanya melalui lisan Rasulnya dari kenikmatan yang benar-benar akan dirasakan penduduk surga dari berbagai macam kenikmatan, makanan, minuman, pakaian, keindahan, kesenangan. Maka ia akan menjadikan pemandangan surga yang penuh dengan kenikmatan yang tiada taranya, yang mana di sana ia bayangkan disebutkan bahwasanya debunya, tanahnya dari kesturi, kemudian kerikil-kerikilnya dari permata, bangunannya dari emas dan perak, minumannya adalah minuman yang lebih manis daripada madu, lebih nikmat dan lebih harum daripada kesturi. Wanita-wanitanya apabila menampakkan wajahnya di dunia ini, maka cahaya wajahnya lebih indah, lebih terang daripada cahaya matahari. Pakaian mereka dari sutra yang tipis dan tebal. Kemudian pelayan mereka dari anak-anak muda seperti mutiara yang bertaburan. Buah-buahannya terus-menerus tidak pernah terputus. La maqtu'ati wa la mamnu'ah. Buah-buah surga tidak pernah terputus dan tidak pernah dihalangi untuk menikmatinya. Wa furushim marfu'ah, dan kasur-kasur yang tebal dan tinggi. Makanan mereka adalah daging burung yang lezat yang mereka inginkan, dan minuman mereka dari khamr yang tidak ada efek buruknya, juga tidak membuat sakit kepala. Dan di hadapan mereka ada buah-buahan mana saja yang mereka inginkan. Juga wanita-wanita atau bidadari-bidadari surga seperti permata yang tersembunyi. Mereka berada di atas dipan-dipan bersandar-sandar. Kemudian juga di sana ada taman-taman surga. Mereka merasakan kenikmatan yang tiada taranya. Juga semua yang lezat di dalam jiwa dan enak dilihat, dan mereka berada di dalam kenikmatan yang kekal. Apabila hal ini ditambah lagi dengan membayangkan bagaimana tambahan kenikmatan, yaitu melihat wajah Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Baina ahlul jannati fi na'imihim." Ketika penduduk surga berada di dalam kenikmatan, itsata'a lahum nurun, tiba-tiba muncul cahaya, farafa'u ru'usahum, mereka mengangkat kepala-kepala mereka, fa idzar rabbu ta'ala qad asyrafa alaihim, tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala muncul kepada mereka dari atas mereka dan mengatakan, wahai penduduk surga, salamun alaikum, keselamatan bagi kalian. Kemudian Nabi alaihissalatu wassalam membaca firman Allah, salamun qaulan mir rabbir rahim, keselamatan sebagai ucapan selamat dari Tuhan yang Maha Penyayang. Kemudian Allah tidak menampakkan dirinya, dan yang tersisa hanya rahmatnya, keberkahannya di tempat tinggal mereka. Apabila ditambah lagi pemandangan-pemandangan ini yang disebutkan oleh Nabi SAW, maka hati akan berjalan kepada Allah semakin cepat, lebih cepat daripada angin yang bertiup, dan tidak akan menoleh ke kanan dan ke kiri, sampai terakhir ucapan beliau rahimahullah. Tentu ya, seorang yang mengingat dan membayangkan kejadian-kejadian di akhirat, maka akan semakin suci hatinya, semakin bersih, dan semakin bersemangat untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah dan menjauh dari dosa dan maksiat. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memperbaiki hati kita semua, mensucikannya dengan keimanan, dan semoga salawat dan salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roja TV. Ikhwatal Islam, azzakumullah, pemirsa TV Roja dimanapun Anda berada. Demikianlah program acara dalam format rekaman yang kami hadirkan ke layar kaca Anda. Semoga bermanfaat. Kami yang bertugas mohon pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roja TV.